Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav lug thov kev paab rua ntawm ib tsoom kwv tij phooj ywg Moob txhua txhua leej txhua tug. Qhov kev paab ntawm kws kuv yuav lug thov rua ib tsoom kwv tij phooj ywg no tes yog ib qhov kev paab txaus tu siab kawg nkaus ib tsoom kwv tij phooj ywg na. Tam sim no kuv muaj ib tug yawm laus, nwg tau raug ib tug mob phem kawg nkaus. Tus mob no yog ib tug mob peb Moob tes hu ua mob tuag teg tuag taw, uas yog Nyab Laj tes muab hu ua tias ib tug mob tai npiav. Tsi taag le ntawd kuv tug yawm laus hov ntawm no, nwg los tseem yog ib tug neeg txom nyem hab tsi muaj tub ki tu nwg hab. Ua le ntawd kuv has tau muab thaij tawm los rua saum fuab saum cua hov ntawm rua ib tsoom kwv tij phooj ywg Moob sawv daws, yog leej twg muaj lub sab dlawb sab zoo no los thov ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws paab muab kuv qhov clip video no chia sẻ ntau ntau moog thoob ib tsoom kwv tij Moob sawv daws thoob qaab ntuj. Yog tias leej twg tau paub yaam tshuaj kws yuav los kho tuag teg tuag taw thiab ib qho yog hu lug Nyab Laj tias yog qhov mob kws tai npiav no, no tes leej twg ho le sau ntaub sau ntawv tuaj rua kuv thiaj tau paub, thiab yog leej twg pom lawm no los leej twg sau ntaub sau ntawv tuaj tias yog yaam tshuaj twg kho tau no los thov ua tsaug rua ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Txuas ntxiv hov ntawm no moog tes kuv yuav muab qhov kws video kws ua kws kuv thaij tau ntawd los kuv yuav muab coj los tso rua ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau xauj. Has rua kwv tij phooj ywg, kuv hu ua Lauj Ntsum Toog, kuv nyob Moos Nyem, mas kuv tau npim mob ua li no, kuv txhais tes tuag no mas, saib suav dlawg hov twg muaj tshuaj suav dlawg paab kuv lawm mas. Kuv moog ua npaum luam, kuv moog xyoo 1957, kuv moog nyob huv dim ntxeeg hab lug, mas kuv cov nyob pem teem Moos Lam Qub mas kuv tib tshis tso kuv peg lug tsev, mas kuv moog rua Moos Nyem lawm, mas kuv muaj mob kuv tuaj khu tshuaj rua ntawm kuv tus muam. Saib nws tsis paub tshuaj ua caag mas tsis paab kuv, kuv txhais tes xum phem lawm. Mas peb yog cov Moob Lauj, ces nyob tshuav kuv cov tub, kuv cov tub nyob tom Mib Laaj, mas ib tug hu Vaaj, mas nyob tom Mib Laaj. Kuv no kuv nyob Moos Nyem los, tab mas kuv muaj mob, kuv tsum mob tai npiav, mas kuv txhais tes tuag lawm mas kuv tuaj khu tshuaj ntawm kuv tus muam nyob Laj Yeeb, mas kuv yuav tuaj khu kuv txhais tes zoo. No kuv moog nyob pem, kuv moog nyob huv txiv huam caum txiv npeeg, nyob pem heem Moos Nyem. Mas kuv yuav rov tuaj khu tshuaj ntxeeg Laj Yeeb. Thaum kuv nyob lub teb chaws Mib Laaj, nyob lub teb chaws Mib Laaj xav feem tshaav heem tuam yov no tab mas kuv tsi nyob lawm, kuv moog rua Moos Nyem lawm. No kuv tsaug mob kuv rov tuaj khu mob rua ntxeeg no. Mas has kwv tij phooj ywg leej twg paub tshuaj caag paab kuv, khu kom kuv txhais tes zoo. Mas kuv tsi ntsum suav dlawg yeeb koob lawm, kuv txhais tes tshee tshee no lawm. Nim no kuv ntseg tus paam no lawm, tus paam no mas kuv yuav ntxeev Has Nois lug. No kuv ntseg tus paam no lawm, kuv moog tsi tau kev kuv ntseg tus paam no lawm. Has rua ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, ntawm no mas yog kuv tus yawm laug na, kuv tus yawm laug tes nwg kuj tau ib tug mob tsi zoo hab tes tsi paub tias nwg tus mob yog mob le caag na, nwg txhais teg na txhais no saab teg saab no, saab ko taw mas saab no ne tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tes no tes kuv muab thaij rua peb cov phooj ywg sawv daws nyob sau YouTube, sau Facebook, nyob sau fuab sau cua na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws yog tias leej twg paub tias yog tus mob no yog yaam tshuaj twg khu tau no los ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws sau ntaub sau ntawv tuaj qha rua kuv, seb paab paab rua kuv tus yawm laug seb nwg lub neev yuav zoo ntxiv tuaj tsi zoo na, tsoom kwv tij phooj ywg, moog kev yam no na. Seb nwg moog yuav tuav moog tawm rooj los cas los yeej yuav tuav xwb na tsoom kwv tij phooj ywg na. Tau tus mob no mas lub neej txom nyem kawg nkaus na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws pum na. Tsi taag le ntawd qhov video no los yeej txaus tu siab kawg nkaus na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Leej twg los yeej xav kuas tau ib qho zoo tes zoo taw, leej twg xav kuas tau ib tug mob phem li no. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, yog tias nej sawv daws tau pom lawm los ua tsaug rau nej sawv daws pab kuv muab chia sẻ mus rau peb cov Hmoob seb leej twg paub tshuaj no los ho li pab kuv. Kho kuv tus yawm laug seb kuv tus yawm laug puas yuav tau ib lub neej tshav ntuj lug txog yav tom qab no. Ua tsaug ntau rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, nyob zoo sib ntsib dua.